Ah, Dia dhaoibh go léir! Lá 'le Pádraig an lá is Gaelaí sa bhliain, níl aon dabht faoi sin. Tá mé anseo ag an bparáid atá ag siúl i mBaile Átha Cliath. Lá Fhéile Pádraig sona daoibh go léir! Tá súil agam go mbainfidh sibh taitneamh agus sult as imeachtaí Éireannacha inniu. Féach ar na daoine anseo! Tá paráidí, céilithe, seisiúin ceoil agus uile. Is iontach an lá é a bheith i d'Éireannach inniu agus gach rud eile atá ag tarlú timpeall na tíre. Féach ar na daoine anseo ag ceiliúradh. Is iontach an lá é. Féach ar na flamingo ansin. Tá sé go hálainn, nach bhfuil? Bán, dearg, yeah. Go hiontach ar fad. Alright, Dia dhaoibh go léir! Dia dhaoibh! Conas atá sibh? Yahoo! Dia dhaoibh! Conas atá tú? Yahoo! Away linn! Ah, féach air sin! Go hiontach! Conas atá tú? Ah, Michael Jackson, is breá liom Michael Jackson, tá sé go hiontach! Alright lads, conas atá sibh? Tá sibh go maith? Go hiontach! Conas atá tú? Ah, iontach an lá é! Yahoo! Féach ar na froganna anseo. Alright, conas atá tú? Bhfuil tú go maith? Yeah? Conas ainm daoibh? Ah, féach lads, yeah, yeah, go hiontach. Iontach ar fad, yeah. Alright, rachaimid ar aghaidh. Alright lads. Yeah, beagáinín rap ar siúl anseo. Musical chairs is dócha go bhfuil ar siúl anseo. Hey sin Gandalf! Hey Gandalf! Hey Gandalf, tar anseo! Tar anseo Gandalf! Yeah, tusa, tar anseo! Come here! Yeah, yeah! All right, conas atá tú? Bhfuil tú go maith? Cad is ainm duit? Yeah. Yeah, cad is ainm duit? What's up, man? Bhfuil tú ag labhairt tú? An. Ah, tá tú féachaint go maith ansin. Yeah, yeah. Woohoo! Buail an bos. Woohoo! Yeah, hey! Woohoo! Go raibh míle maith agat, slán! Alright, bhfuil fhios agaibh go bhfuil an paráid seo bunaithe ar scéal a scríobh Roddy Doyle? Yeah, tógann na daoine seo caibidil faoi leith agus déanann siad aithris ar an scéal. Alright, Dia is Muire duit, conas tá tú? Bhfuil tú alright? Yeah. Isteach leat ansin. Yeah, so sin an scéal ar aon nós. So rachaimid ar aghaidh agus feicfimid. Seo é an grúpa ceoil Spraoi. Tá siad chun amhrán a sheinnt dom anois, so éistfimid leo. Féach, sin é an fliúit ansin. Fear ar an guitar, yeah. Sin go. go hiontach. Fear na ndrumaí. Ah, tá sin ar fheabhas. Go on lads, go on! Yahoo! Ah, féach ar an bhfidil. Ah, cailín álainn ansin, féach uirthi. Woohoo, yeah, wow! Away leat! Wow! Go hiontach ar fad lads, go away! Yahoo! Yahoo! Ah, tá seo ar fheabhas. Ah, féach ar na rothair go léir anseo. Yeah, tá siad go léir ag caitheamh clogad freisin, tá sin ar fheabhas. Alright, Dia dhaoibh go léir, conas atá sibh? Bhfuil sibh go maith? Dia dhaoibh! Dia dhaoibh! Conas atá sibh? Banna ceoil deas anseo. Ah, sin an Spire ansin. Tá sé go hiontach. Oh, mo leithscéal. Tá Sráid Uí Chonaill suas anseo. Tá an áit plódaithe le daoine. Plódaithe. Mo leithscéal. Ah, tá an paráid críochnaithe anois. Gach duine ag dul abhaile. Mar a fheiceann tú. Sin é an GPO ansin. Alright lads, conas atá sibh? Gach duine ag dul abhaile. Paráid críochnaithe anois. Bhuel, Lá Fhéile Pádraig shona daoibh go léir. Tá súil agam go mbainfidh sibh taitneamh as an lá ar fad. Caithfidh mise imeacht anois, caithfidh mé dul abhaile mar tá mé scriosta. So, slán agaibh!